Molweni bahlali, silapha eDriftsense kulaa ndawo le yenzeke lo mdubulo yenzeke last month. Ekuqaleni bekusithiwa yenzeke eSamora Machel, but sifumanise ukuba le nto yenzeke apha eDriftsense. Sinibona ke ngabahlali baseDriftsense aba bafuna impendulo ngokubulawa kwalaa mntwana uLitha Govuza. Ebeyothenga ke nechomi yakhe kulaa shop, ebeyothenga kuthiwa bezothenga energy drinks nenoodles. Then kwafika ke le moto yadubula, abathethi into badubula nje, bengarojwi but ngathi aba bantu bebefuna nje ukumbulala. Ngalaa mini ebulewe yona ebesuka ecaweni ke uLitha, so ebezothi athenge energy drink aphinde ayofunda because ebezocross nighter ezincwadini zakhe. Ngekutsho kwabahlali lo mntana, even ifamily uthi lo mntana zange babe nengxaki naye, ebengumntu uthanda icawe. Singabazali sikhathazeke kakhulu ngoba aba bantwana ngabantwana bebesebancinci aba badutyuliweyo, ngabantwana bebezikhonzela bebengekho nakule nto yapha phandle. Besibavuyela ke bephuma besezicaweni because siyayazi uba abantwana bangoku abayithandi into edibene necawe, kodwa even ngalaa mini badutyulwayo bebephuma ecaweni. And siyabona amapolisa mhlawumbi awakabambi mntu ngeli xesha, niziva njani ngaloo nto? Amapolisa awakhange akwazi usikhusela, mandithi akakhange akwazi ukusinceda kule nto, ngoba uba ndingatsho sawagqibela thina ngalaa mini ukuhamba nalapho kwazi amapolisa nje amabini. Sathi sizibuza uba wayi kuzawuzakho sisiganeko sikhulu kangaka amapolisa amabini amancinci nawo la mapolisa alingana kwanaba bantwana badutyuliweyo. So siziva singakhuselekanga kodwa amapolisa awakwazi ukusikhusela. uLitha ebengumntana ebededicated kakhulu ecaweni. uLitha ebengekho sesitratweni, ebesecaweni, ebengu-keyboard player, ebehlalela i-keyboard, ebeyi-all-rounder, futhi sound engineer, lungisa izitulo. Even on the Saturday that he died, sasisecaweni on preparing. Usually on Saturday siyahamba sisecaweni sopreparisha, sitshayele, silungisa izitulo, sifake sound. So the same day, and then we left around 8 o'clock in the evening. Then I left ndabashiya mna ndahamba ndagoduka. And then phaa ngabo-9 unkosikazi athi masithandaze phaa endlini, ngo-9 okanye basiya ko-10 masithandaze yangena ikholo. uLitha noGqamza badutyulwe, babebabini ke kodwa omnye usindile, uLitha yena wasweleka. Ndafumana loo call uba uLitha udutyulwe, masikhawuleze masifika nyani uLitha udutyulwe. uLitha ke udutyulwe ngendlela ebuhlungu kakhulu. Bebesiya masendisiva uba nje sasihlukene baye bagoduka bayobeka ke ibhaki, nje ke bebesebenzisa ibhaki mabesebenzisa izinto zenkonzo, and then bayibeka and then bagoduka. And then bathe ezawufunda because besenza u-10 ematric kule minyaka ipheleyo, nandokulo okanye kuwa, and then ke befuna uimprove for la because bebe-cross nighter noGqamza naye phaa ecaweni, bebe-cross nighter. Wathi makahamba othenga i-energy drink just to get some energy and afumana ukutya. Kuloo meko ke besiye phana kwavela nje izikholi, kwavela ii-thugs, kwavela nje abantu abanganantliziyo. Asanoba siphila nezilwanyana na, qha baselapha ebantwini, balapha ebantwini bamdubula. If uyayibukela ividiyo yabona there was no reason, yayingasorobhali, babebadubula. Uyambona naye confused ude athethe phana athi andinamali, thathani loo nto ndifuna uyithatha, ucela amaxolo kuqile, ecela amaxolo. Kodwa ke lo mfana le ntwananyana naye mncinci lo mntana ombonayo odubula lo nto, wamdubula kuloo nto. So sixhelekile, sikhathazekile kakhulu, we have a loss. Umntana lona uLitha ebesithi ufuna ukuba ligqwetha. So we have lost, ifamily has lost. He was the only boy kokwabo. So kubuhlungu kakhulu. Nasecaweni we have lost a lot. We have lost a soldier, we have lost a worker here egameni kaYesu. So sixheleke kakhulu. Sicela ke umthetho wase-South Africa, sicela amapolisa i-prioritize le case. Sicela u-SAPS, u-national, ku-provincial, please abenze indlela kufunyanwe izigwinta zalola luka. Ngoku sithethayo they are on the loose, we don't know uba ngubani uwenze le nto. Kude ke bakomnye umntu benze bawuphinda bayenze le nto. Siyacela ngakumbi ababanjwe aba bantu. We are asking for justice for uLitha.
usemncinci usenefuture ibhayibhile besajonge lukhulu and then indlela ebehamba ulitsha like ibingabonakalisi uba like ingumntu onosweleka olaa hlobo okanye unosweleka anytime soon. Because ibintwana oziphethe kakuhle hoye isikolo ohoye inkonzo esiba isithumane umoku sihlala naye apho Eastern Cape like zange wasinika ngxaki zange wasicocisa uyazi if akekho endlini uyazi usenkonzweni okanye usesikolweni so sibuhlungu kakhulu like siyahlekelwa kakhulu even ngaba abantu abenzela ndingathi bangaze like basicacisele uba why like basinike answers because sinemibuzo esiyibuzayo engenaphenduleko. Mna bendilapha kufutshane ngapha kwendlela kumeza wam qha ke kulaa nto uba ukhona umntu ebendisiya kuye i-COVID zikhona iimbali siyaziphizantsi siye khona uziqonda khange ndigqibe 20 minutes ndihleli phaa kuba bendisaphuma ndifumane ikhol enye yeemoto zam ezikufutshane uba mandikhawuleze ndifike endlini ndithi okay ndingahoyi nentsingana ngekuthenga ekudala mani aphinde afowuni uba please khawuleza ngoku ufike ndiqonde i-serious leyo mandizame ke ngokukhawuleza ndize ndihamba namlimeza abantu phaa abefitsho masibaleke siye ingathi kanti khona into ndithe ke ndiseza ndiza ngesiya istrato i-Dave Street ndibe ndibona abantu abanintsi ke ngaseshophu ndiseza khawuleza ndithole luvalo uba heyi kwenzeka ntoni xa ndiya ndisondela ndiyava mos abantu bayathetha kuthiwa nanku ufikile andicingelanga kuthiwa nto mntoba ingabe Gulita ndingekangeni ke naseshophu ndithi bahlalini ndabona ukhona oleleyo phaa bhethathetha kanti nditsho ndithi qha ndinqonolisisa ke abantu xa ndithi ndibona yena abe ezelufa emotweni ngexesha so nam engqondweni yam andikaqapheli uba ndilitha kodwa ndincedise ndibe ndingena nale emotweni qha ndizova ke kungabahlali uba hayi ulitha nankuya xa ndiqala ujonga andifuni uba ngakhange ndiphinde ndibe rayithi xa ndithi ulitha seguqile phambi kwabesiyeni so mna ndazama ngokwezam iinzame uba okay le isekhona nemoto ephakathi simthathe simfake emotweni kuba sibe sinabeke sisibhedlele ndiyazama ukuthetha naye kodwa ke ndazi uba umntu ufuna umthethise zama uthetha naye litha ndingoku saya but kanti uthe sesifika seshiye andiyazi so mna ke ngoku naxa ndifikayo ekliniki like esibhedlele phofu ekhaliji asuka phaa ngabe ndizele ecaleni uba ndayiqonda ndizele ecaleni kwirum yam ndaninzi ikhona indibhedi qha ke nama ndiziva elaa xesha amadurhanendana ndicele ndenzela kulapho wazonqela khona sendinika iimpahla zakhe ndabenze ndiphethe iimpahla zakhe kanye xa ndiphethe iimpahla zakhe ndisedizi abe ndisithi ndibona ukhanye nayo iyangena bonke umfundisi namamfundisi bayangena nabo abe ndingasaziva bengakaziva ngathini because bengakayibhalivi and then Siskanya, I mean i-video iya-trenda ku-social media. To be honest, ayifikanga kakuhle into yoba sibone like ulitha esweleka kwelahlobo. Ibuhlungu kakhulu like every time ndibukela laa video like ibuhlungu because ke ulitha like ebengumntana like ozilungeleyo andiqondi uba seke wayibamba kwa igama so painful umbona like esweleka kwelahlobo engathi wenze into like ke kwabuhlungu kakhulu and then ke ngoku laa video siyibona ngosesukana kwi-funeral so ivele yaqalela yonke into because ke the time yayisenzeka nasini ndandingekho so mna ndayombona e-hospital so xa ndibukele laa video ke ngoku ke kwabuhlungu kakhulu uyibona laa nto isenzeka and then ke ngoku ndiyibona uba into eyenziwa ngamabomi it's not like beberojwa like bayadutyulwa nje qha clean like so ibuhlungu kakhulu. I-update emapoliseni baziphi izindawo nee-investigations ngoku? Emapoliseni asikafumane i-update so far and then sizenzile iinzame. Last time wayezile apha udetective I think Sunday since ulitha wayesweleke Saturday so Sunday wayezile udetective
and then ke ngoku besinike i-case number udlulile i-case wabesitsho ke ngoba ne-footage uyifumene emasomalini but uzawuba nesi-update wasinike ii-contacts zakhe. And then nathi ke ngoku did i-follow-up siba nesifowuna sifike efowunini kuthiwa akekho udetective sishiye ii-details zethu for uba makasifowunela asi-update but singafumani update. And then phinde even before i-funeral besiyile phana to find out uba ithini into asafumana update because bekho amanye amaphepha befuneke wasayinelwa ngumntu. I think iquality yakhe wasayina. Even izolo siye saya nomnyeni wam phaa eBlue safike ngekho udetective but ke ngoku siye sayifumana update uba i-case yayi-hand over the next day to i-detective ezisetown sidilishana nale case inje because aba balapha emfuleni bathi abadilishane nayo so bayi-hand over. But ke ngoku into eyandixaka istatus sale case siyibonisa uba like i-case ayikabi namntu asayinele kuyo but since ayi-hand over nge-22nd kaFebruary akakabikho umntu udetective like odilishana nayo. And ke ngoku ngokokuva kwathu phana bathi suppose after beyihandovile ukhona umntu ewa-asayinwa for i-case and then aze kuthi as a family azosinika i-update uba i-case kuye ngokwashiye nee-details zakhe so that whenever sinento esiyivayo okanye sifuna ufind out asikwazi uyifumana. So ayikenzeki loo nto ke ngokusukela ngoko. And the fact that akabanjwa mntu niziva njani because there's enough evidence kune-video footage from evenkileni naba bazifodileyo. Xa bethetha namcases Okay. into eyenzekileyo le afika nasesebhizi aphinda myeke lona ngoku bebekhona ababini bathi babhizi ne-expression into benziwe baze banika amagama abo bangobani andifuni xoka ngwayo sina because of ngingafiki bathi banayo i-footage le from oomayifuni yeke nditshonayo le from oomayifuni sisade songcwaba saphinda sabuya akabuyi so asiyazi noba ngabomanyana badetective kanye kwenzekeleyo and case ngoku like ilaa nto ziyathenga ividiyo but akabikho nto thina siyivileyo sizamile ukudila although noba itshintshele why thina singa-update siyazi because ii-pictures ziyavela ividiyo yavela but nasistate I feel like ingathi bayasifeyila siyifeyile. So nam ndinayo into endibabhelenayo kuyo because kaloku bekufuna uba kudala bekuvele noba seyigqiba iveki iyabithungisa ngakule vidiyo but still asikafumani update from kuyo although bona benayo le yamasokali yifootage. So injalo Andenzi uba ndive kamnandi because kaloku like yintoni idate namhlanje for uba bengona benza i-follow-up namhlanje kodwa ividiyo is controlling for about 2 weeks. Into yoku kwabona i-footage masiba beyifumene the next day which is la footage yonke into imoto is clear, i-number plate clear like khange benze follow-up bajonge mhlawumbi laa moto yikabani like basi-update uba ithini into kungona bakhupha istatement namhlanje ngoLwesine ngoMarch into eyenzeka ngoFebruary. So I feel like bayasifeyila abantu bomthetho because le nto bayenza suppose bayenze after ividiyo iphilile because ividiyo clear iyambonisa umntu odubula olitha uvela ncapha nepicture yakhe ivelile phaa and iyavela uba uyenze njani laa nto uqale njani so baphakame kade shem. Lona ubonayo umsebenzi wakhe ebeyithanda i-keyboard ebethanda icawe and xa nimbona nje niyambona ukuthi uhappy uyaenjoya le ayenzayo. So ifamily ithi ilahlekelwe, abahlali base-Driftsons balahlekelwe, nathi ezitshisayo silahlekelwe ngulomfana and sinethemba ukuba amapolisa azoyenza something aba bantu babanjwe babolele ejele. Ya kunzima abahlali esinibona abahlali bahleli endleleni bayazama bayasupporta ifamily and bekukho i-picketing abahlali besithi bafuna i-justice aba bantu mababanjwe
kunzima ke bahlali umntwana olungileyo ebengamoshi abulewe ngendlela abulewe ngayo kufamily lento ayikho lula even kubahlali balapha kulaa ndawo bebemazi umntwana bathi hayi abakwazi ukuthi bayamkele lento but ke kwenzekile funeka ke ngoku kube nobulungisa makubanjwe aba bantu bayenze laa nto injalo ke bahlali siyaphuma.